Tivek ih damnak cahnak thawn kan nunnak lam hruaitu kan Pathian a hmin thangṭhat ko seh. Tuini ah hitivekin a Thuthang ṭha phuangsuak thei dingin tawlreltu ṭuanvo neitu parah tamzet lungawinak ka nei a si ti kha hmaisa rak sim ka duh. Tuizing ih kan ruahkhawm ding ih ka rak timlammi hi kuat hnih Timote a tumpi 3 a fate 1 ihsin 17nak sungta kha zohtlangnak kan nei ding. Ka duhnak zawn tete ka rak siar ding. A fate 1nak, cule hihi thei aw, ni neta ahcun caan ṭihnungza a ra thleng ding. Ziangahtile minung pawl cu mah le mah ngaina awtu, paisa ngainatu, mi tluangkhawng, mi puarthau, mi thangsiat hmang, nu le pa ih thulung lo, lungawi hna thiam lo, thianghlim lo, suahpi duhdawtnak nei lo, remnak siatsuahtu, mi relsiat hmang, sup aw thei lo, mi nunrawng, thil ṭha duh lotu, mi phatsan hmang, poisak nei lo, mi duh aw, Pathian duhdawt hnakih nomcen ngaina sawntu an si ding. Cang 5nak, Pathian ngaihsak hmel an pu nain a huham cu an el, cuvek mi pawl cu va tlansan aw. Hinah cang 12nak ka run kan ding. A si, Khrih Jesuh ah Pathian ngaihsak ih nun a duhtu hmuahhmuah cun ti duhdahnak an tuar ding. Cun cang 16nak, Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhummi, thawkkhumnak in pek a si ih, zirh-awknak hrangah, kawk-awknak hrangah, nunrem-awknak hrangah, dingfelnak zirh-awknak hrangah hlawknak a si. 17nak, cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawmfamkim a si thei ding. Cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawmfamkim a si thei ding. Ca Thianghlim kan siarmi parah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Caan hlan in thlacamnak a rak nei ta ding. Bawipa, kan lungawi tuni ah nangmah in caan ṭha in pek ih, na Thuthang ṭha sim phuang thei dingin kan nunnak lam hruai na hnenah lungawi thu kan lo sim si. Hi ka phuan ka sim dingmi hi a ngaitu mipi nunnak ah theihfengnak le lungawinak an hmuhsuak theinak ding na hnenah lo dil in rundamtu Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam si, Pa Pathian nung. Amen. Tuzing ih kan ruahkhawm ding ih thutlangpi rak tarlang ka duhmi cu Khrih riantu ṭha timi hmangin Pathian thu ruatkhawmnak kan nei ding, Khrih riantu ṭha timi hmangin. Himi kuat hnih Timote sung kan zoh asile, himi a background malte kan rak zoh ta ding ih, hihi Paul in Timote hnenih a veihnihnak ca a rak kuatmi a si. Veikhatnak ca a rak kuat lai ah hin thawng a rak tla. Cun a veihnihnak thawng a tlaknak ah hin nasa zetin harsatnak a rak tong ih, cumi lakah hin Paul hin Timote hnenah ca a veihnihnak kuat a rak beiseinak thu kan rak hmu ih, cucu AD 67 ihsin 68 karlak ih Paul in a fapa tluk ih a ruahmi Timote hnenih ca a rak kuatmi a si ti kha kan theih cia a si ko ih rak sim ka duh. Cun hitawk sungah hin, kuat hnih Timote sungah hin a hleice in Paul hin Timote hnenih a rak tarlangmi a rawngbawlnak asilole a hnaṭuannak ih phurrit thlen theitu thil phunthumte hitawkah rak tarlangmi a rak um ih, cumi cu a pakhatnak ahcun Thuthang ṭha hrangah hremtuar ruangih ningzahnak timi thu thawn pehpar aw in a tumpi 1 a fate 3 ihsin a tumpi 2 a fate 13nak karlak ah khan kan rak hmu thei. Cun a pahnihnak ah a ṭuanvo rawngbawltu dinhmun ihsin dirhlo theitu a ṭha lomi cakhiarnak pawl timi kha a tumpi 2 a fate 14 ihsin 26 ah khan kan rak hmu thei. Cun a pathumnak ah tuzing kan zoh dingmi khal ih a telmi zumtu pawl in Thuthang ṭha humhim a ṭulnak pawl kha a tumpi 3 ihsin a tumpi 4 a fate 8nak ah khan kan rak hmuh theimi a si. Paul ih a thu in cah tami cu ziang ha a si ti sile, thutak ah um peh vivo uh tiah hitawk ah hin a hleice in in cahnak kan rak hmu. Cuihsin hitawk ah hin Paul hin Khrih Thuthang ṭha dokalhtu le Khrih Thuthang ṭha dinpitu himi pahnih hi tahkhinnak asilole khaikhinnak a rak neihnak thu kha hitawkah a hleice in kan rak hmu thei. Pathian hnaṭuan asilole zumtu pawl nunnak ah hin, Thlarau Thianghlim ih huham, Thlarau Thianghlim ih thil ti theinak taktak kan nunnak ah hin um lo pi in a hna kan ṭuan ding, asilole, Thuthang ṭha kan sim ding hi a phan um nasa. Cumi si loin a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawm famkimmi Khrih riantu ṭha kan si ding hi tuni ah rak sawm aw ka duhmi a si. Khrih riantu ṭha cun a pakhatnak ah thutak dokalhtu pawl a hrial. Cang 5nak kan zoh asile a hleice in khami tu thawn pehpar aw in kan rak hmu thei. Cumi ah, hitawk cang 1nak ah khan kan rak zoh asile Pathian ngaihsak hmel an pu nain a huham cu an el timi kha, cang 5nak ah khan kan rak hmu thei. Cumi ah hin, ngaihsak hmel an pu timi kha Mirang cun form tiah a rak ti, lenglam langnak men. Cun zumlotu, daan zirhtu le Farasi zirhsualnak zirhtu le a kaithlun pawl kha a hleice in hitawkah, Matthai a tumpi 23, a fate 25 ihsin 26nak ah khan Jesuh in a rak ti. Nannih midepde, daan zirhtu pawl le Farasi pawl tiah khan a rak ti. A hnuailam kan vun kan asile, nannih Farasi mitcaw pawl, no le kheng a lenglam faiter dingah a sunglam kholh hmaisa uh, tiah a ti. Jesuh Khrih hin lenglam langnak men hi thupi a rak ret lo. Ziangmi ha thupi a rak ret ti asile, sunglam nunnak taktak hi thupi zetin hitawkah a rak relnak kan rak hmu. Cuihsin, Nineveh ahcun timi kha, kan rak hmu thei ih, cang 1nak ah khan kan rak zoh asile kan hmu ding. Mirang ahcun the last day tiah a rak ti. Cucu Hebru a tumpi 1, a fate 1 ihsin 2nak karlak kan zoh asile ziangmi kan rak hmu thei ti asile, Jesuh Khrih, rawngbawl a rak thok ihsin veihnih a rat salnak ding tikcu le caan kha hitawkah a rak sim duhmi a si ti kha, kan rak hmuh theimi a si. Cumi ah hin caan neta za, caan ṭihnungza a thleng ding timi kha, a fate 1nak khan kan rak hmu ih, cumi ih a thleng dingmi pawl kha a fate 2 ihsin 4nak ah khan mi zial 18 lai kha kan rak hmu thei. Cumi pawl hmuahhmuah, kan zoh asile a khaikhawmtu le a hrampi bik cu ziang a si ti sile, mah le mah thupi bik ih ret awknak, mah kha central ih ret awknak kha khami hmang ihsin a rung rah suahmi mi zia 18 lai kha kan rak hmuh theimi a si. Cumi cu kanmai nunnak khalah sisehla kan ralring ding hi thupi zet. Pathian ih thupek cu ziang a si ti sile, amah Pathian hi duhdawt bik ding le cuihsin kanmah le kanmah kan duhdawt awk vekin, kan innhnen, kan rualpi, kan zumtupi kha kan duhdawt ding kha Pathian thupekmi a si. Asinain kanmah thupi bik ih kan ret ih central ih kan ret awk a si ahcun Pathian duhdawt bik ding le cun Pathian kan duhdawt bik thei lo a si ahcun, zumtupi asilole innhnen duhdawt ding cu rel ding a um lo lo, a um lo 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 mi kha a si. Curuangah, kan nunnak ah hin cumi pawl a um lonak dingah kan ralring ding hi thupi zetin rak sim ka duh. Cang 6 ihsin cang 7nak kan rak zoh asile, Paul le san lai ah hin zirhsualnak hi, tuvek thotho in tam zet a rak um. Cumi zirhsualnak le sakhua dang pawl ih a rak thlentelmi cu ziang ha a si ti sile, nupa cakhiarnak lamah, taksa zuarnak lamah khan, a hleice in an rak feh. Cumi cu Paul in hitawk ah hin a rak simmi cu ziang ha kan rak hmu thei ti sile, thutak zir rero cingin thutak theihnak ah an thleng ban thei nawn lo, tiah a ti. Zirhsualnak ih ṭih a nunzia hinah hin kan rak hmu thei. Thutak cu an ngai rero, an thei ko nain a tak ih zum ding le a tak ih kekarpi thlakthlengnak nun taktak thlen thei nawn loin an nunnak ah khai zirhsualnak in bu a khuar timi kan rak hmu thei. Cuihsin hitawkah cang 8 ihsin cang 9nak kan zoh asile Jannes le Jambres timi hmin a rung lang ih, cucu zo pawl ha an si ke? Suahlannak a tumpi 7 a fate 11nak kan zoh asile Moses in, Israel pawl runsuahnak dingah khan Pathian in mangbangza a rak tuahtermi kan rak hmu. Cumi lakih rak piang vetu, rak dokalhtu an si ding tiah zummi a rak si. Cumi pawl ih thu thawn pehpar in cang 8nak kan rak hmuhmi cu ziang ha si ti sile, thutak hnawltu an si tiah a rak ti. Cuih pawl cu hmantlak lo, lungthin sia thluh zomi, zumnak thu ih tling lomi an si, tiah kan rak hmu. Cuih thutak dokalhtu pawl ih cemnetnak cu cang 9 lamah khan a run tarlang ih thutak dokalhtu pawl ih cemnetnak an atzia a lang ih mi hmuahhmuah hmai ih phuansuah an si ruangah hlapi cu an feh thei lo ding, tiah kan rak hmu thei. Cun cang 13nak ah kan rak zoh le asile, asinain mi ṭha lo pawl le mi bumhmang pawl cu mi bum in le bum ih um in an sual sinsin ding, tiah kan rak hmu thei. Paul in an cemnetnak ding hi hitawk ah a rak tarlang. Cun Timote khal kha khai thutak dokalhtu pawl lak ihsin tlansan ih, tlan ih, asilole cuih thutak dokalhtu pawl kha hrial ding kha Paul in cang 5nak ah khan a hleice in a rak forhmi kan rak hmu. Cuih ruangah kannih khal sisehla Khrih riantu ṭha kan si theinak dingah cun khai thutak dokalhtu pawl kha kan hrial a ṭul a si ti kha a pakhatnak ah rak sim ka duh. A pahnihnak ah thutak dinpitu pawl nun a hril. Khrih riantu ṭha cun thutak dinpitu pawl nun a hril. Paul hi Khrih riantu ṭha, Pathian siahhlawh rinum zet a sinak thu kha hitawk ah kan rak hmu thei. Tuvek tikcu caan harsa boruak kirhkhan lakah asilole zirhsualnak tam zet Pathian thu a phunphun ih phuansuah caan hivek dinhmun ah hin kannih khal hin kan zohṭhim dingmi le an nun kan cawn dingmi hi kan hril thiam a thupi nasa. Cumi cu cang 10 ihsin cang 11nak ah khan mize dik kan rak zoh thei. An zirmi thu cu thutak, thurin dik, Khrih Thuthang ṭha a si, tiah kan rak hmu thei. Cun a pahnihnak ah an nun midang ih hmuh dingin an nung. Paul ih nunnak kan zoh asile a nunnak ih a tontehmi pawl hi, asilole a nunnak ah hin thuthup timi hi a nei lo timi kan rak hmu. A fapa tluk ih a ruahmi Timote hin Paul ih harsatnak le Khrih hrangih a pek awknak pawl hi fiangfai zetin a rak thei timi kan rak hmu thei. Cun an simmi thu an nunpi, kaa lawngin simphuang si loin a tak ih nunpitu, kekarpitu an si zia kan rak hmu thei. An tumtahmi cu Pathian sunlawih ding. Paul ih nunnak, a rawngbawlnak kan zoh asile a ni tumtahmi cu ziang a si ti sile Pathian duhdan in rawngbawl ding le Pathian hnaṭuan pekmi ṭhehsuak ding hi Paul ih tumtah bik asilole tumtah sang bik a si timi, Dungthluntu a tumpi 20 a fate 24 siseh, Filipi a tumpi 1 a fate 21 ah siseh, kan rak hmu thei. Cun an tuar huam, cang 11 ihsin cang 12nak ah Paul ih nunnak kan zoh asile a rawngbawlnak ah khuakhat hnu khuakhat hi harsatnak le tiduhdahnak hi a tuar, hrem le vuak a tuar timi kan rak hmu thei. Cumi lakah hin Paul hin cang 11nak in a rak tarlang leh ih, asinain cu pawl hmuahhmuah sung ihsin Bawipa in in runsuak a si, tiah a ti. Bawipa in cuih harsatnak pahtlang thei ding le cuih harsatnak rapthlak lak ihsin khal hin Pathian hin a runsuak timi kan rak hmu thei. Tulai kan nunnak asilole tulai kan kiangkap kan zoh asile Thuthang ṭha simtu tampi pawl, tampi an rak simmi cu ziang ha si ti sile, Pathian na rian ih, Pathian hna na ṭuan ih, rinum zetin Pathian na thangṭhat na sunlawih, a hna na ṭuan asile thluasuah na dong ding, na lian ding, na nei ding tiah zirhnak le asilole Thuthang ṭha simnak hi tam zet theih ding a rak um. Cumi pawl hi cang 12nak kan rak zoh asile a dik lo zia hi fiangfai zetin kan rak hmu thei. A si, Khrih Jesuh ah Pathian ngaihsak ih nun a duhtu hmuahhmuah cun hremnak an tuar ding, tiah a ti. A kal aw lellel cu pawl ih phuansuahmi thawn. Curuangah Pathian kan rian, Pathian hrangah rinum zetin a hna kan ṭuan kan ti ko nain harsatnak tong lo ding vek ih kan thinlung sung ih kan ruah pang asile, cuih harsatnak asilole tiduhdahnak maw, midang ih soiselnak, midang ih hnaihnawknak maw, kan ton caan ah hin Pathian kan vui hram pang ding ti hi phan um nasa. Cuih ruangah hin kan nunnak ah Khrih riantu, Pathian kan rian ih Pathian duhdan vek tein ke kan kar a si khal asile harsatnak le tiduhdahnak hi kan hmaika ah a um thotho a si timi hi kan nunnak ah kan theihfiang dingah rak sawm aw ka duhmi a si. Cun Paul hin Timote hnenah a cahsalmi a rak um. Cucu cang 14nak kan siar si le kan rak hmu thei. Sikhalsehla nang cu na zir zomi le a dik a si ti ih na theihmi thil pawl kha zo hnen ihsin ka zir ti thei in cumi pawl ah um lan vivo aw, tiah a ti. Cumi pawl a ti duhmi cu a tlunlam ih a rak simmi, a zir zomi le a dik a si ti ih a theihmi pawl kha a rak sim duhmi a si. Asile hi Timote hi zo pawl hnen in so a rak zir? Paul hnen ihsin. Cucu a tumpi 1 a fate 13nak kan siar si le kan rak hmu thei. Khrih Jesuh ih um zumnak le duhdawtnak in a ziktluakmi ṭongkam pawl zohṭhim dingmi ka hnen ihsin na theihmi kha kai hnget aw, tiah a rak ti. Cun a pahnihnak ah a zo pawl hnen in ti a si le a pi Lois le a nu Zenas hnen ihsin a nauhak lai ihsin Ca Thianghlim a rak zir, an rak zirh timi kan rak hmu thei. Cucu cang 15nak ah siseh, a tumpi 1 a fate 5nak ah kan rak hmu thei. Cuih a nauhak te lai a nu le a pi an rak zirhmi Ca Thianghlim cun rundamnak ah a hruai timi kan rak hmu thei. Cuih Ca Thianghlim le rundamnak an pehtlaih awknak kan rak zoh ding ih, thlalang bangin Pathian hmai ih kan sual ṭhat lonak in hmuhter. John a tumpi 3 a fate 18, 21nak ah. Cun rundam ṭul kan si zia in simfiang. Minung mah le mah rundam aw thei kan si lo zia hi, hi Ca Thianghlim hmang hin in theihter. Cun rundamnak a hngetkhoh zia tla in simfiang. Kuatkhat John a tumpi 5 a fate 9 ihsin 13nak lamah. Cun thlarau lam kan pitlin theinak ding khalah himi hi Ca Thianghlim hin in thlen a si timi hi kan rak hmu thei. Cuih Ca Thianghlim pawl cu cang 16nak kan rak zoh a si le a dikmi le rinsan tlak a si, thawtkhummi a si, a sual a palh thei lo. Cun a pahnihnak ah zirh-awknak hrang doctrine ziangmi a dik, cuihsin kawkawknak hrangah ziangmi a dik lo, nunrem-awknak hrangah ziangtin a dik thei ding ti pawl siseh, cun dingfelnak zirh-awknak hrangah ziangtin dik zetin um ding ti pawl hrangah hlawknak ngaingai a si timi kan rak hmu thei. Cuih Ca Thianghlim cun a hnaṭuantu dingah in tuah a si. Cuih Ca Thianghlim cun a hnaṭuantu dingah in tuah a si timi kan rak hmu thei. Zokhal Pathian riantu ṭha kan si theinak dingah cun ziangmi a thupi ti si le, hlan ih Baibal sungin kan rak zohmi, kan rak hmuh theimi David siseh, cuihsin Moses pawl siseh, Daniel pawl khal siseh, an nunnak zalam tlun kan zoh a si le Pathian thu vek hi kekartu, nungtu an si zia kan rak hmu thei. Curuangah hi cang 17nak kan zoh bet a si le, cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawmfamkim a si thei ding, tiah a rak ti. Curuangah Khrih riantu ṭha kan si theinak dingah cun thlarau lam ih kan pale pawl asilole Baibal sungih Pathian mi zetzet pawl an nunnak kan zoh zir ih an nundan kan hril thiam ih, cu lawng hman si loin kanmah rori khal seh, hi Ca Thianghlim hi zoh zir ih a tak ih nunpitu, kekarpitu kan si a ṭul a si. Cuih ruangah a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawmfamkimmi Khrih riantu ṭha si ding cun a pakhatnak ah thutak dokaltu pawl hrial ih thutak dinpitu pawl nun kan hril thiam a ṭul a si. Kan zaten Khrih riantu ṭha kan si theinak dingah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.